Huk club nisqanchik mana atipakuyman yaykunanpaq chaskinman sichusma ruwayninkuna estatuto nisqapi qillqasqa kaptin. Chaynata Tribunal Constitucional wasi kamaykachimun amparo hatipaypi churaykamusqaku Club Esmeralda Santa María del Mar sutiyuqpa contranpi. Kay demanda nisqa ukuntakama Jorge Segarra Reátegui mañakusqa kay club nisqaman yaykunanpaq kaqtawan atipayakuyman churakusqanta hatipanankupaq artículos 35 hinallataq 132 nisqakunata ama kasunanpaq. Imaynanpi kaypis qillqasqa kachkan sichusma iskay pata atipasqanpi mana yaykuyta atiptinqa manañas kay club nisqanchik ukumanqa yaykunmanñachu nitaq ima kaqkunatapas manaña hapinmanñachu ayllu kaspapas watukuq kaspapas. Kay sentencia 731-2021 yupaypim colegiado niykamusqa manas ima usuchiytapas ruwarunchu. Kayqa ñas estatuto nisqapi qillqasqa kaptinqa manas ima sasachakuypas kanchu. Chiqaptas chaninchasqa mana usuchisqa kananpaq.